Congress pen APHLC atum kaningje pon. Bikheke Bikram Hanse social media along ta alangli ketok pon do je 1,00,052 bighas abangke Ambani lapen Adani atum aphan, latum aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum chojordet, BJP asorkar atum pu lason akoi kipi pon do. Lasi la-anchot kali, opposition party atum ta penang an chingrumsi kedamtang ni throk ne aphrang alanglitum ningjelo je dak Karbi Anglong alongle mane kaprek aphan arideng kehodai abangke netum kroikre pu alam pen latum kepaklang do, chojordet pusi akoi kipi. Lasi ala aphrangsi ke Bikram Hanse aphan sitame condemn lo, athe alangli 100% alangli proof pi thekthe je Karbi Anglong alongle, Karbi Anglong Autonomous Council atum kaprek a-company aphan kejor pu abangke alangli proof pi thekthe. Jongsi a-proof pi thek pulote ladak si rat atum chini, sita alangli proof pi thekthe apotsi kapachobei lapen lake alangli kaprovoke alam si kaningje lapen Karbi Anglong arat aphan alangli puthot ako kepachobei ponthu alam asonsi theklong. Lasi opposition party pusitame ahok kali alam abangke ningje thu-ong, kaiketa pachobei alam lok si kaningje pulote rat atum ke alanglitum along dode. Lasi botai ko-anlo lason kepachobei alam alanglitum kaningjepo. Lasi labangke totally chokche. Lasi jongsi ladak ave kechojor kali, kechojor ke ave pu ajoine abangke revenue a-department pen ta aphrang ta lam klarpi-etlo. Ako nelitum ahin pen ta bota hini thom longle kejor ave pu ke pi-etlo. Lapen anpara ke alanglitum si lake kepachobei pu rat athengno along aru netum ta paklar thudaklo. Lapen isi alam, Karbi Anglong arat atum non penang pen ningkan 15 ningkan 20 aphrang pen haladak angtan kachongdat dam ilitum theklonglo, bang 14,000 pen bang 15,000 bak do. Halahei arat atum pen chenglok kadokave aphan kachevanji pulote kaprek a-state atum ason, jeneba non ason ilitum methang a-profit kedo aphan, jeneba non Gujarat model punon, ba non ason Pune, Chennai along pusitame, Maharashtra along pusitame itum amonit atum kachongdat dam konatlo pulote industrial kedo, industry along kedo lo adim alongsi hadak sitame kachongdat damlo. Lasi ladak ta Autonomous Council along ko-an ma post keklang ka-create un lapen ilitum abang dead vacant punon, dak post vacancy punon sitame ko-an ma ka-fill up ke dak ariso ejang atum dor-et-e. Apotsi ilitum chingvai sarnang pusi all political party aphan hanglo je itum solar project biji ma bibe ma, lapen itum kaprek kaprek ladak klem ma klemkle ma pusi halaso ahut itum list pi sita achedon sar pensi list kipi abangke ayer pado-un nangne pu alam sita haladak keklang dolo. Ayer pado-un nangne, ayer abang pakom nai, lahai kadokave alam ta klanglo. Halaso ateng pensi penang an step denglo. Lake kadokave aphan, lasi dak arat atum akesung aphan kepajokji aphan lapen council along a-revenue ansosi kepabat aphan abangke klem nai, athe kedamtang CCI along ason, Bokajan Cement Factory along ason kalidet nai, athe CCI Bokajan Cement Factory along ke kedamtang ladak local atum ba council asor agreement avedet ajoine penang an ake-loss do. Lason thakthak si non lapu Amtereng along pusitame, hydro project along sitame, aphrang government kechari atum lason agreement avedet ajoine local atum ko-an ma akerap akelong do nai, lason avedet do. Lasi non abangke itum agreement do pen, itum ko-an pen keklemji, labangke itum klem me, klem ta chok, lapen klemlote ladak atum si benefit doji, lapen Karbi Anglong ta kachingthurji, lapen Karbi Anglong ariso ejang angtan along kachongdat dam akesung kaprek kaprek akepho atum anta ilitum chevan pen ladak hemthur along chevan unji pu kamatha pensi ilitum keklem. Lasi lason Karbi arat aphan kachinghon, lason Karbi Anglong aphan isi kapachingthur atovar kepon along kebadha dun ke lake Karbi Anglong arat aphansi kebadhalo. Lasi lason longle kechojor pu amen akoi kipi ke lake kipithap, lapen lake a-ot kali, lapen lake lason mo non aphi sita kapachobei alam ke ington nai pusi neli nanglitum a through di, media through di pen ningjepon, lapen lason kaningje thap abangke stop nai, ladak kali pulo tangte rat aphan kaprovoke abangke chokche. Lasi lason batai ko-anlo tharve kethor kejorpo. Lasi labangke tharve kethor ke apor onglote rat ta namne, majok arat ta alanglitum along dodundedetji. Lasi kadokave Karbi Anglong arat ke ilitum kachingthur, kachingri, kachethan seroi, kachimum seroi lapen kemesen atovar si damnai pu thansi nangli lamthe ingtonkok.